I-Democratic Alliance ithathe amanyathelo okutyelela kwenkundla yomgaqo-siseko ngenjongo yokuthintela umphathiswa wezezimali ekubeni abe negunya lokutshintsha izinga lerhafu eyongeziweyo okanye i-VAT yaseMzantsi Afrika. Oku kulandela isigqibo senkundla ephakamileyo esifumanise ukuba icandelo lomthetho we-VAT elinika umphathiswa elo gunya alihambelani nomgaqo-siseko kwaye i-DA ngoku icela ukuba inkundla yomgaqo-siseko ukuba ixhase eso sigqibo. Eli qela lithi nasiphi na isigqibo sokunyusa okanye sokunciphisa i-VAT kufuneka sibandakanye ipalamente kwaye singashiywa kumphathiswa wezezimali kuphela. Umbono wokwenyuswa kwentela yempahla ethengisayo i-VAT kuseyinzuka yikeyi njengoba ke i-DA iqhubeka nokukuphonsela inselelo. Namuhla ke leli qembu lifake isikhalo ngokusemthethweni enkantolo yomthetho-sisekelo ukunqinda amandla kaNgqongqoshe wezezimali ukwenyusa lentela. The minister can set a VAT rate without a 50% plus or a majority support in Parliament. And this is problematic because this now means that the minister can at his discretion set a tax, which the DA has held and the Constitution and the High Court has found is not valid and is not constitutional. And that is why we went to the High Court, and that is why we are here today, to ask that the VAT Act of 1991 be proved invalid, and that the Constitutional Court can hopefully tell Parliament to amend its laws so that the power to amend the VAT Act and taxes in future lies with the public representatives, the elected politicians who are there and were elected to be in Parliament and to set taxes according to the Constitution. Leli qembu lithi ke ukwenyuka kwalentela kuyoshiya abantu abentulayo eNingizimu Afrika bedonsa kanzima kulomnotho ontengantengayo. VAT impacts the lives of every single individual and impacts particularly the poor who have to put food on the table and cannot afford to be taxed anymore. VAT affects the most basic of food and services, and the DA is here to fight for a fair deal for South Africans and to ensure that we do not have a case, as we nearly had a year or two ago if the DA didn't go to court, where the Minister of Finance can decide unilaterally to impose a 2% VAT hike that will ultimately cripple many poor households across the country. I-DA inikele enkantolo yomthetho-sisekelo nje kungemuva kokuvunwa inkantolo ephakeme ekutheni-ke isiqeshana esi-674 kusigaba 89 somthetho-sisekelo siyiphutha okufanele libuyekezwe. Ezindabeni zeSoweto TV kubika umqondisi Myeni ngiseGoli.